Gitasini kigagia Nsoko TV kumulikira Iamati ya Nyagusira John Okongo kurwase kinyoro Kenya Sole ewodi itibe bunge North Mugirange County ya Nyamira nigo asumo igabwa matanga ayoene kiwa nyaigwa sekanse gi Adventista Iamati ya Nyarakoba kegosirwa na bari au mwemsi bwe wodi yola Mexicoya nigo bono airwa gochia gosomia umwana mokebu ya mateyo ase skuru ya Nyamwanchi Comprehensive asensemo yae homo konyi obo governor we county yo ya Nyamira Amos Nyaribo Eric Shikuku oyibo igo horomo patron oitibo ward welfare niko bono airwa nere goche gosomio morokiwa ase eskuru ya Karatina ye university ase emiaka ene yonsi niko bono ekerekyo bamwakera ekoko umugavana Nyamira Amos Nyaribo ase basaba abanyamira banyariko baba komwarira no muraibu ensa setari ayiganyireire eiki enya semester neimba semester chirenana nata kandi irerega umuchango urimo ukora rero gaiga oshugurikira umwana uri kandi university mutinyo kianga oyero sare university korengana bunangereza modo tigere to woten on alimukta agenda gatubade jam December todo junior someone nainje naburi akaga Kenya mwanje nigagosoma nainje nakairi nairira akaga Kenya nairira wamoke sponsorship cyabaire ibere oyo tari kava bino wamoke so wano asokireza kukwa teba 40,000 na inje como gesande 20,000 Karakoronje university yo na dinto pindara cha kore goseni on Monday mocha so bonge na dina ndara cha ga chube bare yemwarera ya isinda tombe mukomoni ngaite ya batenda chebe kwese budget egere mo stoyo lera mi gutira kumata ya kora gochirugo ise ko Rwanda sa vertinya libo chikura go chikomputa igona ino na mure igare nse bunere na engineer libo nanto mama igara iga nyotomiro mdosi one amoletere ngori lakini njege ntante inchembo sabe ngedinga naende nonye tanya gutara gocha badongori byaro boga bono no enche bunanko muikange nacho nabaletera yamake igomoro chinyali yari ne chiro ya itibo ntogendreta gwaka chisabu ejege ntege tangani kurabeka tore modern police tiororo tumago waka esabu ye chiro wonyunyu nero nerengera iyi bono nataka tokoreiga tuchakire bandaga